wedi dod o'r esgobaeth ei hun, nathon nhw roi cais i fewn at cronfa mwyn cael arian i wneud prosiectau yn yr esgobaeth. Prosiectau i wneud efo efengylu. A wedyn ges i yn trwyddedu ac yn cyflogi i gymryd rhan o'r prosiect yna, sef y cynllun iaith sydd wedi ei lleoli yma yn Bethesda. A wedyn y syniad oedd iddyn ni gwneud gwaith arloesol o fewn y gymuned ac i meithrin bobl ifanc i weld os oes gen nhw rhyw fath o alwedigaeth i fewn i'r Gweinidogaeth ac yn rhoi y cyfle iddyn nhw gwario blwyddyn ar y tro yn cyd-fyw efo'i gilydd mewn rhyw fath o gymuned, gweithio yn y gymuned ehangach, cael cyfle i astudio a hefyd jyst gwario'r amser yna yn sbïo fewn os oes gen nhw rhyw fath o alwedigaeth. Ac y peth pwysig oedd i roi y cyfle i bobl, falle sy'n heb di sylweddoli bod yna posibilrwydd o gwneud y ffasiwn beth ac yn jyst yn cerdded efo nhw trwy'r broses hynny a roi y cyfle iddyn nhw. Wel, dwi'n dal i ddechrau dweud y gwir. Dwi wedi bod yma bron i flwyddyn rwan a dwi'n meddwl dwi wedi dysgu y pwysigrwydd o gwario'r amser i rando'n gyntaf. Y peth cyntaf fedrwch chi wneud wrth cychwyn unrhyw beth o'r newydd fel hyn ydy jyst dod i nabod yr ardal, dod i nabod y bobl, dod i nabod y gymuned, be maen nhw'n poeni amdano fo, be di'r gwendidau, lle mae'r anghenion, lle mae'r cryfderau. A wedyn mae hynna wedyn yn gosod sail i weld lle fedra i cymryd rhan mewn rhywbeth sydd yn mynd ymlaen yn barod falle, neu cychwyn rhywbeth o'r newydd sydd falle bod yna gap yn rhywle, does ddim byd yn cael ei ddarparu'n barod. Ond mae o'n rili pwysig pan ydych chi'n cychwyn i peidio roed y pwysau yna yn ormodol bod rhaid i chi gychwyn rhywbeth o'r dechrau a bod o'r rhedag yn syth. Doedd dim byd yn gweithio felly. Mae rhaid i chi gymryd yr amser i gweld yn gyntaf be ydy'r anghenion. Pa fath o gymuned dwi'n byw ac yn rhan ohonddi, a beth sydd yn mynd ymlaen yn barod. Wel, dwi wedi bod yn rili lwcus oherwydd dwi'n byw yma yn Bethesda, sydd yn gymuned arloesol a gweithgar dros ben yn barod. Mae yna gymaint o pethau mynd ymlaen, dwi wedi gallu bod yn rhan ohonyn nhw. Un o'r pethau sydd yn dod â plesar mwyaf bod o chydig bach yn afiach ydy mynd allan i hel sbwriel efo bobl ac i tacluso gwahanol ardaloedd yn y dre ac yma hefyd yn y goedwig. Dwi hefyd wedi bod yn gwneud chydig bach o waith plannu i fyny yn y rhandiroedd gymunedol yn Plas Francon a dod i nabod griw arall o bobl yn fanna sydd yn hoffi tyfu pethau ac yn creu cymuned yn fanna. Mae yna hefyd cyfle i tynnu fyny chydig bach o blanhigion sydd ddim i fod yma, Jack yn nidiwr, a mae hynna hefyd wedyn yn dod â chi i gwrdd â bobl gwahanol eto. So mae yna gymaint o ffyrdd ydych chi dod yn rhan o'ch cymuned wrth dod i weld beth sy'n bwysig iddyn nhw, sef ydych chi gyfrannu i fod yn rhan o hynna. A mae o'n gyfle i rannu eich diddordebau chi, a gwrando ar diddordebau nhw, a gweld os oes o ryw fath o tir cyffredin rhyngthyn nhw. A mae o'n jyst yn man cychwyn unrhyw drafodaeth sydd yn mynd i ddatblygu o hynna wedyn. Cychwyn rhywbeth newydd. Pan nes i symud i Bethesda blwyddyn dwytha, oedden ni'n dod allan o'r cyfnod clo ac do'n i'm yn siŵr ble i gychwyn efo be o'n i'n mynd i fod i wneud yn Bethesda. A felly es i ati i creu cyfle i dod at ein gilydd yn yr goedwig yma. So nes i mynd ati i creu gwasanaeth allan yn y goedwig. Nes i alw fo'n eglwys wyllt. I dod at ein gilydd a da ni'n cael amser i gwrando ar ryw stori o'r Beibl, da ni'n canu, da ni'n cael ryw fath o myfyrdod bach. A wedyn dros y Pasg nathon ni bron wythnos llawn o gweithgareddau i ddathlu'r wyl honno. A gan fod ni wedi bod yn ymarfer at pethau at y dolyg i canu, mae'r criw sydd wedi dod at ei gilydd ar nos Iau i ymarfer carola wedi parhau i cwrdd achos da ni gael gymaint o hwyl. Da ni'n canu bob dim rwan ar nos Iau. Weithiau da ni'n canu emyna oherwydd da ni'n paratoi at ryw wasanaeth penodol.
A weithiau, da ni jyst yn canu beth bynnag da ni eisiau gwneud, rhywbeth o'r Beatles neu rhywbeth arall, a da ni jyst yn cael hwyl efo'n gilydd. A weithiau, yng nghanol hynna i gyd, da ni'n stopio a da ni'n dechrau trafod pethau reit dwys weithiau, a mae yna gyfle wedyn i ni fynd ar sgwrs yna yn ddyfnach ac yn dechrau agor i fyny i dechrau meddwl amdan cwestiynau mawr bywyd, a wedyn da ni'n mynd yn ôl i ganu unwaith eto. Y peth cyntaf fyswn i'n dweud ydy ewch amdani. Gynnych chi ddim byd i golli a falla lot fawr i ennill. A'r peth gweitha wneith ddigwydd ydy bod bobl yn mynd i weld chi mynd allan a trio pethau newydd, a trio cysylltu efo bobl, a trio creu perthynas newydd efo bobl ifanc, efo bobl henoed, efo bobl sydd yn teimlo'n fregus, pwy bynnag da chi'n meddwl ydy'r bobl da chi eisiau cysylltu efo nhw. Y peth gweitha wneith digwydd ydy dyn nhw ddim eisiau gwybod, ond o leia da chi wedi trio. Achos i fod yn hollol onest, da ni gyd yn yr un cwch. Mae cynulleidfaoedd ni yn heneiddio. Mewn rhyw 10 mlynedd, 20 mlynedd ar y gorau, lle fyddan ni gyd? Mae rhaid i ni wneud rhywbeth gwahanol, mae rhaid i ni fynd tu allan i'r drysau, tu allan i'n adeiladau ni, a just trio rhywbeth. A wedyn, falla, byddwch chi yn cael surprise really nice ac yn darganfod o'r newydd bod pobl isio gwrando, bod pobl isio siarad, bod pobl really isio just clywed newyddion da, neu just isio gwybod bod pobl yn gofalu amdanyn nhw, bod yna cariad allan yna iddyn nhw, ac os nhw'n teimlo'n unig, neu yn ofni, neu maen nhw mewn poen, neu maen nhw just isio cyfle i bod y rhan o rhywbeth. Mae bod y rhan o rhywbeth mor bwysig i pob un ohono ni. Os da ni'n jyst yn mynd allan a roed y cyfle i bobl i fod yn rhan o rhywbeth, da ni wedi gwneud rhywbeth positif i'n cymunedau ni. So, ewch amdani, newch chi ddim difaru.